yaitu ucapan seulangké dinilai tasbih di hadapan Allah. Kamoe bak meuseujid inoe ngon teungku, lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. La ilaha ya Rabbana, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar." Seulangké kon nyoe geukheun. Kana ureueng teuka, bah. Mantong kosong, bah. Mantong kosong, bang, sama pahalanya ngon subhanallah kamoe bak meuseujid. Rayeuk pahala seulangké. Pakon jeuet rayeuk pahala seulangké, teungku? Karena seulangké rayeuk bak sikôt. Meunyoe iplueng linto, seulangké geulantoe. Rayeuk bak sikôt seulangké. Mai tanyoe, meunyoe gantoe tanyoe, kan, gantoe tanyoe, gantoe tanyoe, umpama jeuet keu linto. Pakon iduek ju? Hana talakée. Lôn beungéh inong lôn teungku meukawen saboh teuk, beungéh inong lôn teungku. Gét nyoe, bang. Gét nyoe. Tawoe rumoh lé nyan tapeugah bak inong tanyoe gét-gét. Meunyoe gét-gét tapeugah ibi. Ibi. Hana kulakée, mak, ibu Harun hana kulakée. Siga ngon nyang kumé keunan ngon nyan ka trok uroe lé ho teuma kai teuraje siga ma. Mawak tutup malée keuluwarga nyan, icok lôn kuduek linto inan kuduek laju. Meunyoe gét-gét takheun ibi. Tapi lheueh nyan oi peucampli nyan dah. Kujok keu biasa-biasa nyan dah. Dah. Jadi tanyoe nyang pernah jeuet keu seulangké, bah, hana mandum tanyoe meuteumé pahala nyoe. Pakon? Sabab seulangké nyoe na dua syarat untuk memperoleh pahala seulangké nyan. Na dua boh syarat. Yang pertama, seulangké nyoe ibu bapak dan ban bandum tanyoe jeuet keu seulangké, bék na niet lam hati tanyoe jeuet keu seulangké nyoe mengharap sesuatu daripada keluarga linto. Bék taharap péng minyeuk dari keluarga linto dan tidak mengharapkan nama kita baik dalam keluarga linto. Péng bék lakée, meunyoe ijok cok. Bina nya. Péng minyeuk padit bang, padit-padit na. Hana ikheun sapeue lé keluarga linto, beurangga. Minyeuk pat tacok teungku, mutang lé. Nyan. Dan tanyoe keluarga linto, bang, meunyoe na tayue gob jeuet keu seulangké, péng jok, bék pura-pura tulo tanyoe. Seulangké ka siat bak amper minyeuk ikalon, keujok-keujok dah rasa kan keudip-keudip tak minyeuk. Hai tanyoe, keluarga dia, pakon, pakon. Trok ah, trok ah. Bék lagée nyan jok. Bék meukuboh mak ibabah mak nyan dong ko. Nya. Seulangké bék lakée. Meunyoe ijok, meunyoe geujok, cok. Lakée bék. Nyang keudua, tanyoe seulangké dek untuk meuteumé pahala nyoe bunoe bék sulet. Sabab keubanyakan seulangké nyang sulet. Nyang gét-gét mantong bak linto geupeugah. Sementara aib penyakit yang tersembunyi pada diri seorang linto kadang-kadang geusöm. Ingat nyoe abang droe ban bandum nyang pernah jeuet keu seulangké. Apabila linto nyang tamé nyan mempunyai sebahagian aib yang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajib bagi tanyoe seulangké pite penyakit nyoe bak wali dara baru. Wajib. Toh aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Pertama, penyakit supak. Nyang keudua, penyakit kusta, penyakit rayeuk. Nyang keulhèe, akai siga malam lam timu. Pungo. Nyan wajéb peugah, bèk tasöm. Meunyoe pungo tasöm, singoh ilak lheueh meukawen. Cayée aneuk gob ah. Peugah jih. Bak lôn na sidroe linto, bang. Akai gét. Keureuja uroe malam item. Seutia-seutia that, bang. Nyang na keukurangan biuk bang kon meunyoe muda buleuen beugét-gét biuk. Item mai lap-lap siga ma di gogo. Nyan wajéb peugah. Beda ngon peunyakét ubit-ubit, lagèe meukurab, nyan hana payah peugah. Akai gét, jaweueb laén, tapi bangon kurab ubit-ubit nyan. Hana payah. Sebab kurab bagaih puléh, boh silendé, adé bak aspal. Allahu Akbar. Nyang kana ayat-ayat dah. Sebagai imam bagi orang-orang yang takut kepadamu. Bukankah doa nyoe nyang sabe tameulakée bak Allah ketika kita ingin menutup doa daripada doa-doa tanyoe nyang ka tapanjatkan kepada Allah? Talakée dak jeuet, Bapak. Nyoe na tameulakée, hana bak meunasah, bak masjid, hana bak masjid, kadang di rumah kita meminta, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keu jeuet, neupeujeuet keu inong kamoe, ya Allah, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin." Tapi kenapa istri yang kita dapatkan ketika itu kon penentram jiwa, tapi penghancur pikiran? Itu meumuhop inong tanyoe ngon tanyoe hana mangat tajép kupi. Man cit ka tabiat tanyoe ureuëng agam nyoe abang lôn tuan ban bandum. Adé, perasaan kita itu terasa hana mangat apabila ureuëng inong teungoh hana mangat ngon tanyoe. Ujoe keu perasaan. Meunyoe inong tanyoe, tanyoe tawoe u rumoh, ijih tincu babah ibak tanyoe, nyan hana lé, maté rasa tanyoe lakoe. Maté rasa. Peulom tapeugah nyoe iseuôt jih, tapeugah jih iseuôt nyoe. A takheun Z isambong. Nyan jangan sapeue ju. Bak warong taduek, tabeue nyum kupi. Cian apa jua? Maka ibu bapak ya, nyoe terutama kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ketenangan jiwa kami kakak, ketenangan batin kami, keumangat peurasaan kamoe lakoe nyoe, oh tergantung bak awak nyoe. Meunyoe gét-gét awak nyoe umpama di rumoh ngon kamoe, insya Allah mangat kamoe meumita, lapang hati kamoe mangat. Tapi meunyoe teukeudi kamoe jak keureuja dari lam rumoh, teubiet jak keureuja, tupah seumula umpama jih, awak nyoe peuleueh kamoe jak keureuja ngon babah tincu lagée babah baneng. Umpama lagée nyan ju ilée tapeugah ilée. Nyan hana mangat kamoe keureuja di rumoh, hana mangat kamoe keureuja bak teumpat keureuja kami. Tak enak perasaan kami. Pula lé dua bak, pula lé meusaboh baréh eunteuk, duek lé balot lé rukok. Pikeran kon bak keureuja, bak nini pelek. Itu kenyataannya. Lagée nyoe kenyataannya. Cuba tanyong bak lakoe tanyoe, woe tanyoe inoe teuk. Ayah, hai. Ilôn meunyoe meuhop-meuhop lôn di rumoh na beda peurasaan tanyoe watée jak keureuja. Teutap na. Tapi meunyoe geuseuôt teungku hana samat, nyan beurati ka maté rasa lakoe tanyoe. Nyan tong tanda ai hana payah-payah tanda. Nyan tong. Tergantung bak awak nyoe. Tapi kalau dengan senyuman kalian melepaskan kami di pagi hari untuk menyongsong rezeki yang Allah letakkan di mana atau bak tempat kerja kamoe, kerja kamoe, sungguh mangat kamoe meukeureuja, seumangat kamoe trok bak teumpat keureuja. Nyoe mak, nyoe lôn kujak u blang ju. Nyang beugét-gét ayah, hai nyan jak ateueng-ateueng beugét-gét. Nyang kadang awak hana ipeuduek trieng inan, teutingoh kon keunong gaki, luka gaki lôn, oh hai lôn luka-luka gaki tanyoe teutoe. Sayang lôn kalon. Meunyoe model nyoe tapeuleueh lakoe, seumangat trok u blang. Hana hék teumuda ha. Ateueng, ateueng, ateueng pula. Seumangat, seumangat. Ya. Makanya keu nyoe bang doa tanyoe sabe. Rabbana hab lana min azwajina. Beujeuet inong tanyoe nyan qurrata a'yun. Dan juga keturunan kita. Tanyoe kakak lagée nyan sida meulakée. Neupeujeuet lakoe kamoe nyan qurratal a'yun, penyejuk jiwa. Menjadi imam bagi kami, ya Allah, agar dia mampu membimbing kami untuk sampai kepada keridhaan-Mu. Kon nyoe harapan tanyoe inong tameukawen ngon sidroe agam. Hana leubeh nyoe, Bapak. Geutem meukawen inong tanyoe ngon tanyoe nyan, Bapak, hana laén tujuan awaknyan dak jeuet, bék sampai awak nyoe deuk. Kemudian kita mau membimbing mereka sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh inong tanyoe meukawen ngon tanyoe. Oh, beutôi bacut. Geunyoe bangon. Dah 16 tahun, 16 thon lôn jak-jak lagée nyoe. Ilôn cit galak beutôi, tapi ijak ju biu-biu geuh nyan. Hana kontrol ijak ju, ka biasa lagée nyan. Maka enteuk meunyoe ijak u barô enteuk kon hana lôn boh yum untuk instruksi daripada awak nyoe. Emang ka biasa lagée nyoe. Jak ju geuh nyan. Nyoe bibi na ju malam nyoe, bibi na ju. Dah ya? Nyoe peue deungon tapeugah nyoe? Kon teumula, teumula ka lheueh. Lagée nyan. Seorang perempuan mau menikah dengan seorang laki-laki, bukankah dia membanggakan, mendambakan kebahagiaan hidup bersamanya? Untuk menjadi seorang imam yang membimbing dia sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh-poh inong tanyoe, bang. Kon untuk tatikek-tikek keuneng, hi. Kon untuk tajentet-jentet idong, hi. Kon nyan. Inong lôn batat, Teungku. Iji ureueng inong nyoe manusia, kakak abang. Adek, dia juga mempunyai silap dan salah. Di ketika seorang istri mempunyai silap dan salah, inoe keuh peran kita seorang suami mesti tapilah-pilah. Bèk bagah that le. Sabab na seubahagian nyoe lakèe meu'ah bang, malam nyoe lakèe meu'ah bang, nyoe lakèe meu'ah. Na seubahagian lakoe nyoe watèe ipoh inong lagèe ipoh pancuri. Geuleubak geuleubu. Ayah kah, mak kah, nek kah. Kah woe bak nek kah deuh. Iji nek kah meuninggai, hôi woe. Bèk lagèe nyan tapoh inong. Malam agama Teungku kon jeuet poh inong Teungku, beutôi. Boleh kita memukul istri dengan satu catatan, ghairu mubarrihin, ketiadaan mencederai. Dan poh inong nyoe bang na adab lam Islam. Bukan maknanya Islam mengajarkan kita kekerasan, tidak. Nyoe bèk salah surah tanyoe. Meulam agama jeuet poh inong Teungku, beutôi. Tapi poh inong inan geusetel oleh agama, disetel dalam agama tanyoe. Pukul seorang wanita itu tak boleh pada mukanya, tapi pada bagian lain yang tujuannya kita memukul itu bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik seorang istri itu sendiri. Kon untuk tapoh, ya na. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na keujadian malam nyoe. Kadang na roh keunong tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe bang, lakèe meu'ah. Nah, ya. Poh nyan bak pèh. Nyan bak beuté. Nyan inan poh, kon poh lagèe nyan. Keupeue tainan nyan hamba laén ha. Keupeue tainan nyan inong-inong tanyoe bèk. Makajih nyoe ibu-ibu, nyoe meunyoe keuneuk itampa tanyoe lé lakoe tanyoe, kon tanyoe bèk tataju cit ju keunan. Nyoe tanyoe kadang-kadang payah cit tanyoe. Ku, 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 nyoe kutampa keu lé lakoe nyoe, ku, ku, itanyoe pih hana tem talo. Peuék sapai bajèe, cu, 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 bèk. Nyoe meunyoe lagèe nyan tanyoe kakak, payah piléh igoe. Meutabu igoe nyoe nan. Kamoe agam nyoe, Kak, meunyoe teungoh beungèh, meusti kalian tahu. Kamoe agam nyoe kalau teungoh beungèh, paih lagèe keubeue teungoh meu-eu. Kon kamoe keubeue. Lagèe keubeue teungoh meu-eu. Jadi keubeue meunyoe teungoh meu-eu, ujoe linteung keuh, ujoe dong ikeue keubeue. Oh hana isè keubeue, teutap ateueh tanyoe meu-eu ju. Lagèe nyoe keuh kamoe agam nyoe teungoh beungèh. Apabila kalian mau atrek sedikit ketika kami marah, teuadé kamoe, hana jeuet mumet lé kamoe, ah. Ku, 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 kon lagèe nyan keu lakoe tanyoe, ku, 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 ku. Taduek ju ikeue lakoe tanyoe, tameuteuôt. Trok até tanyoe tatampa lôn tampa keuh. 22 boh ayan rayeuk, baru kuseumeurah bunoe idéh bak dapu. Mantong sakét-sakét badan lôn jinoe. Tampa-tampa keuh. Meunyoe lagèe nyoe tamarit ngon lakoe nyoe, itampa lom nyoe, geutampa lom. Han, tindai yak nyan. Han jeuet mumet lé nyan. Maka bèk lawan lagèe nyan. Nah ya, dah lah ya kan. Jadi kemudian tameulakèe bak Allah, jadikanlah keturunan kami qurrata a'yun. Aneuk keturunan kamoe, aneuk-aneuk kamoe penyejuk jiwa, penentram batin. Bukankah anak penentram batin ini yang akan menjadikan nanti kita bahagia di dunia dan di akhirat? Nyoe ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyoe biôh ilèe. Mungkin meunyoe mantong tanyoe udép dalam donya nyoe kakak abang, kita tak butuh kepada anak yang saleh. Kadang mungkin beranggapan lam batin tanyoe, untuk apa anak yang saleh? Untuk apa anak yang salehah? Nyang na meujai-jai jakong, meujai jakong, meupayek-payek, meupayek-payek di gampông nyoe. Untuk apa? Tapi baru kita tahu dan mengerti, juga sadar kita, kita butuhkan seorang anak yang saleh nanti ketika sampai kita di suatu tempat, di saboh masa nyang bak masa dan bak teumpat nyan bang, hana bantuan laén selain daripada bantuan anak yang saleh itu sendiri. Nah, kaya nyoe keu nyoe, na padit-padit boh teumpat abang lôn tuan ban bandum, kita nanti butuh daripada pertolongan aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Ka ya? Pertama, pat tanyoe peureulée aneuk nyang saleh atau salehah? Pertama, di ketika tanyoe ibu bapak sedang sakaratul maut. Teungoh saboh-saboh teuk nafah. Soe nyang bantu tanyoe watée nyan? Soe nyang tem tulông tanyoe watée nyan? Soe nyang tem? Hana soe tem. Meunyoe teukeudi keu kakak abang nyoe, minta maaf lôn peugah, uroe nyoe tanyoe sakét, uroe nyoe meuninggai, hana masalah. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe sakét, thon ukeue tanyoe meuninggai, soe nyang ék keumiet? Kalau bukan peran seorang anak yang saleh, maka tinggai tanyoe kakak, tinggai tanyoe bang. Yakin keu ibu bapak, yakin keu. Oi, kamoe teungku inoe gampông kamoe teungku kon. Na inoe kamoe teungku inoe. Hana peureulée kamoe aneuk nyang saleh. Kamoe na teungku-teungku jak kumiet-kumiet kamoe watée keuneuk meuninggai. Minta maaf malam nyoe kakak. Nyoe jujur lôn malam nyoe. Mewakili daripada teungku-teungku gampông inoe. Nyoe lakée meu'ah. Meunyoe awak nyoe hana, wah, gurée-gurée tanyoe hana beurani geupeugah, lôn nyang peugah malam nyoe. Nyoe minta maaf malam nyoe. Seutia kamoe teungku gampông nyoe kakak, untuk kumiet awak nyoe meuninggai, 'et lhée goe baca Yasin. Leubeh daripada nyan han ék kamoe. Hana buet laén kamoe kumiet-kumiet awak nyoe maté na. Ingat oh, 'et nan seutia kamoe. Nyoe haba jujur malam nyoe. Lagée na droe. Tanyoe deungon saboh-saboh nafah di rumoh. Deungon lagée nyan. Nah ya. Trok aneuk tanyoe u rumoh teungku, "Ustaz, teungku, teungku jak u rumoh siat teungku, mak lôn teungoh meukarat, ayah lôn teungoh na doa that teungku. Teungku jak u rumoh lôn siat." Beurangkat teungku. Trok keunan teungku lheueh tueng ie seumayang baca Yasin. Di geubaca Yasin. Phon geubaca ju, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Sampai "Wa ilaihi turja'un". Kalon baru. Mantong mumet tanyoe. Mantong lagée nyan. Baca tiga tu, lam até teungku kana, nyoe kadang nyang keudua habéh tu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wa ilaihi turja'un. Kalon. Ai mantong. Nyoe bék hana mangat, bék hana mangat. Baca tiga tu. Maté aku maté, hana aku hana. Kok tiga tu ju. Yasin, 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 Quran, bu julée go Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, sampai wa ilaihi turja'un. Mantong. Mantong lagée nyan. Nyan kamoe teungku kiban. Bak watée posisi nyoe keuh kamoe watée nyan mubalek awah bak aneuk-aneuk tanyoe. Nyan toh aneuk-aneuk, nyan aneuk-aneuk nyan toh. Nyoe aneuk ih, teupeugah. Nyoe aneuk ih, nyoe aneuk ih. Ka nyang tuha nyan toh. Nyang tuha lôn teungku. Nyang nombor dua, lôn teungku. Nyang nombor lhée, lôn teungku. Ah, duek inan malée, duek inan malée, duek inan malée. Phon ka baca ikah. Abéh kan ka baca ikah. Abéh kan ka sambung ikah. Abéh ikah ka sambung ikah lom. Abéh ikah ka sambung nyoe. Abéh nyoe ka sambung nyoe. Abéh nyoe ka sambung ikah lom. Bék putôh-putôh nyoe deungon meukarat. Bék baca Yasin sigoe. Ngon beusambung-sambung. Mai teungku ho, lôn kuak piep rukok lé u luwa. Nyan lheueh piep rukok na balek lom. Ha. Memang ka lagée nyoe. Meunyoe keu meukumiet nyan trok meu-15 uroe tu kanot kamoe di rumoh. Meunyo intat teukanot lé inong kamoe meunan. Tidak ada yang kita harapkan ketika itu, ibu bapak, selain daripada anak yang kita lahirkan dan kita besarkan, bapak. Hana. Dan aneuk tanyoe na dua, na nyang saleh, na nyang hana. Kalau aneuk tanyoe saleh, bagaimanapun lama keadaan orang tuanya sakit, dia akan tetap menjaga. Baca Yasin inan. Walaupun agak-agak teugantuk, mungkin kadang teungeut sarang duek lheueh jaga baca Yasin lom. Meudeh lagée nyoe. Tapi kalau aneuk tanyoe hana saleh, oh ya Allah ya Karim, nyoe jeuet keu peungalaman tanyoe kakak ibu lôn tuan bandum. Tanyoe bang, tanyoe juga pernah menjadi seorang anak. Tanyoe kadang ureuëng chik tanyoe dilée na sakét. Na sakét ureuëng chik tanyoe. Sudah setahun lebih orang tua kita sakit. Tanyoe na limong meuadék-adék, bang. Kadang mak tanyoe tinggai ngon adék nyang paleng tulot. Karena ka treb tinggai ngon adék tulot, taduek rapat tanyoe sabe-sabe tanyoe aneuk, nyoe mak ho tamé teuma lé nyan. Ta-opor-opor mak tanyoe, ha. Keuneuk adék nyang tuha, bang, mak ka 2 thon rumoh lôn, bang, nyoe bancok ibang mak tigo. Leupah tahu dua lek rumoh tujoh noe, khanuri rumoh tujoh noe, leupah kujak tu, leupah tahu mak, bancok ibang mak tigo. Ai bang, ureueng na nyoe, lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe, lôn ban tumpah buet bijèh keureuja lôn, meunan nyan keureuja bagi ma bang ujong beng. Nyoe bang puwoe rumoh bang tigo. Peuseuôt lé abang kadang-kadang, Dek. Memang bang akui nyoe mak bang, Dek. Kon han ban tem jaga. Ibang keureuja bak kantô. Kak kah peurunoe rumoh sikula. Meunyoe bang puwoe mak u rumoh bang, eunteuk watèe beungoh soe kalon mak. Mak bang jak u kantô, kak kah eunteuk jak rumoh sikula. Soe kalon mak, kon han bang tueng mak, tapi hana soe kalon mak watèe trok u rumoh bang. Kon nyoe alasan tanyoe aneuk nyang na pangkat dan jabatan. Tanpa kita sadari bang, watèe tapeugah tatulak mak tanyoe karena tanyoe tajak u kantô, hana teuingat bang, tanpa kita sadar, tanpa kita sadar, bak watèe nyan bak tanyoe bang leubeh meuyum pangkat dan jabatan nyan dibanding ngon ureueng chik tanyoe, ya. Hana teuingat tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum. Ngon reuôh ilée mak tanyoe dimeumita geumeumita keu tanyoe. Yah tanyoe anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han geupeuduli sipak lé gob, han geupeuduli keunong teunak bak gob, han geupeuduli dipuwi dipeuuneun lé gob. Nyang tanyoe pokok beuseuleusai kuliah di Banda Aceh. Beuseuleusai kuliah bak teumpat tanyoe kuliah. Geuteun pajoh ureueng chik tanyoe bang, deumi tanyoe beuna ijazah S1 ataupun S2. Tapi ketika pangkat dan jabatan kita sandang, watèe keureuja ka tateumé, ketika orang tua kita membutuhkan kasih sayang kita seorang anak, layakkah jawaban kita yang model demikian? Nyan payah tapiké alo-alo cit sigoe-goe, Ibu. Kalau tanyoe tapeulaku mak tanyoe lagèe nyoe bang, apakah tak tertutup kemungkinan anak kita nanti juga akan melakukan hal yang sama terhadap kita? Lagèe nyan. Maka jih nyoe bang kakak ibu lôn tuan ban bandum. Ya. Sayangi orang tua kita. Sigohlom aneuk nyoe beutaat keu tanyoe, beuipatéh haba tanyoe. Maka tanyoe meunyoe mantong na ureueng chik bang, nyoe adék-adék lôn tuan nyang ka rayeuk-rayeuk deh. Kalau seandainya orang tua kalian masih ada, bertanda Allah mantong sayang keu awak nyoe. Layani orang tua kalian. Peue nyang geulakèe jok. Meunyoe peureulèe watèe sakét peuubat. Kalau hana buet, jok breueh. Jok intat. Keuwajéban tanyoe aneuk. Keuramah nyang paleng besar, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, tidak jauh daripada kita, ada di rumah kita sendiri. Hana meusti jak mita keuramat nyoe, beureukat nyoe bak abu jih, bak abu nyoe. Hana meusti bak kuburan nyoe, bak kuburan jih. Beureukat nyang paleng rayeuk kakak abang lôn tuan ban bandum adék, meusti kita tahu, ada di rumah kita sendiri. Surga kita di bawah telapak kakinya. Doanya tanpa hijab kepada Allah untuk kita. Peulara nyan mantong. Jaga nyan mantong. Bukan ilap mak malam nyoe. Panas tu mak biu. Jaga nyan. Tapak jaroe mak tanyoe nyoe bang jeuet keu ubat bagi tanyoe. Meunyoe tanyoe sakét ulèe, tawoe u rumoh mak tanyoe tayue gusuk mantong, meunyoe mantong udép mak tanyoe dek cuba tes. Tayue gusuk mantong. Hana pakai raja, hana payah geuproh, tapi geugusuk mantong bisa puléh sakét ulèe tanyoe. Pakon? Karena gusuk bak ulèe aneuk oleh seorang ibu dinamakan dengan gusuk gaséh sayang. Tawoe rumoh mak tanyoe. Mak teungoh duek inan bak pintoe atau di dalam rumoh. Taéh gula lumu mak tanyoe. Tanyoe ka tuha teungku, mak tanyoe ka tuha, éh gula lumu mak, mak tanyoe na mak gob. Mak, mak picit ulèe lôn biuk, mak sakét dak. Seuuem dak ulèe lôn mak. Mak pakon di seuuem dak ulèe kah? Awak beng ka lheueh luem-luem dari rumoh mak. Awak beng kira kai luem-luem jih. Lôn pucok nyang nyan hana kuteumeutok mak kai luem-luem lôn di awak, sakét dak ulèe lôn mak. Mak urot biuk. Teungku, roh nyang ka mak peugah, bèk kacok, nyan cit ka karab. Ka mak peugah roh nyan bèk inan, awak hana iteupeue jih, hana iteupeue nyoe. Nyoe ka iduem-duem kah kiban domo. Nyang keu mak lôn kutuho meungadu cuma picit biu mak. Sekarang geupicit-picit lé mak tanyoe, kala teuh mak tanyoe sigoe. Mak jok geumeuh mak ai lé siat. Meunyoe geujok puléh. Ikah cit nyoe tu nyang na deuh ikah man nyang deuh mak u. Hana kutuho taju lé ya. Ata roh nyan keunoe ka bayeue lam, tapeusigoe singoh mak, tapeusigoe. Tapi ini bukan, hana musti nyan. Memang telapak tangan orang tua kita ini menjadi obat bagi anak-anaknya. Ya nyan. Abang kakak ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, ketika kita sakaratul maut, kita butuh bantuan daripada anak yang mau menjaga kita. Sebab nyoe. Syaitan nyoe ibu bapak bergejibun di ketika seseorang itu dihadiri kematian. Sebab tanyoe maté nyoe bang ya. Watèe nyawöng tanyoe geucabot lé malaikat Izrail nyoe melalui ubun-ubun. Nyoe melalui ubun-ubun. Pakon melalui ubun-ubun, Teungku? Karena ketika dimasukkan roh kepada Nabi Adam dulunya di sorga, itu pertama sekali melalui ubun-ubun. Watèe geutiup roh lé Allah Taala bak tuboh Nabi Adam, nyoe melalui ubun-ubun. Meunan ditamong roh bak Nabi Adam nyoe mang kakak kan. Watèe geupeugot Nabi Adam nyoe, kan? Kong geuyue cok tanoh bak malaikat Izrail, pun Jibril, hana sanggob. "Jibril, na lôn tuan ya Allah." "Turun kau ke bumi, Jibril." "Peue lôn cok ya Allah?" "Ambil segumpal tanah, aku ingin menciptakan Adam." "Gèt ya Allah." Turun malaikat Jibril. Lagèe nyan geuleueng jaroe malaikat Jibril, jaroe malaikat Jibril lagèe nyoe keuneuk klok tanoh, keuneuk cok saripati tanah, diklik nyoe bumoe nyang tagiduek malam nyoe kakak, diklik bak malaikat Jibril. Diklik. "Jibril." "Peue?" "Bèk cok lôn." "Kenapa?" "Lôn keuneuk geupeugot lé Allah keu Adam. Lôn takot singoh Adam singoh mempunyai keturunan. Keturunannya maksiat kepada Allah. Ketika mereka maksiat kepada Allah, maka mereka dimasukkan ke dalam neraka. Watèe awaknyan ipeutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala. Nyan awaknyan dari lôn. Ngon lôn tamong nuraka, lôn han tamong nuraka, Jibril." Menangis tanah. Jibril weueh, "Kong meunyoe bèk-bèk keu bèk lé kamoe. Balek lôn, balek bak Allah Taala." Akhirnya diutus malaikatnya Mikail. Mikail juga balek, hana sanggup. Israfil kemudian juga diutus, tak sanggup. Yang akhirnya ibu bapak diutuslah malaikat Izrail. "Izrail." "Na lôn tuan ya Allah." "Turun kau ke bumi." "Gèt ya Allah." "Ambil segumpal tanah untuk kubikin kepada Adam, untuk kubikin, yaitu lembaga untuk kubikin Adam menjadi khalifah di permukaan bumi." "Gèt ya Allah." Turun malaikat Izrail keunoe. Turun. Cepat. Hah, geuleueng jaroe lé malaikat Izrail. Jiklik tanoh, "Izrail." "Peue?" "Bèk cok lôn, Izrail." "Pakon bèk cok?" "Lôn singoh peugot lé Allah Taala keu Adam, Adam singoh na keturunan, keturunan Adam singoh maksiat bak Allah Taala, watèe nyan maksiat bak Allah Taala, peutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala, watèe nyan peutamong lam nuraka, awaknyan dari lôn, lôn tamong nuraka, Izrail, lôn hayeu that tamong nuraka, man. Takot that lôn keu nuraka, Izrail." Apa dijawab oleh malaikat Izrail watèe nyan? "Tanah. Masalahkah yo keu nuraka nyan kon urusan lôn. Urusan lôn malam nyoe cok, urusan lôn uroe nyoe cok." "Izrail." "Peue lom?" "Please." Nyoe bak tanyoe. Hana please, please. Geupeuék u hadapan Allah. "Ya Allah, nyoe Izrail." "Ini tanah, ya Allah, yang Engkau perintahkan kepadaku." "Izrail." "Na lôn tuan, ya Allah." "Tidakkah tanah tadi menghibah kepadamu?" "Imo, ya Allah." "Ma hana sayang gata, ya Izrail?" "Saya lebih mementingkan perintah-Mu, ya Allah, daripada sayang kepada makhluk-Mu." Bak watèe nyoe keu ibu bapak, malaikat Izrail nyoe saboh riwayat diangkat oleh Allah menjadi malaikat pencabut nyawa. Makanya watèe geucabut nyawa lé malaikat Izrail, hana weueh-weueh. Umpama deuh dak kadang malaikat Izrail, tameuweueh-weueh malaikat Izrail, hana weueh nyan. "Izrail." "Peue?" Bèk ilèe cit. Pakon bèk ilèe? Lôn aneuk lôn bani woe mantong, lagèe meulabu mantong, inan bak jalan tol teuma. Ka peuet thôn hana kukalon-kalon. Kadang nyoe keuneuk lheueh lôn kalon, lheueh trok jih keunoe teuk cabot-cabot, teuingat that lôn keu jih, masalah kah teuingat keu aneuk kah ka urusan lôn. Geuputa dah tanyoe beh. Teusuak pintin tanyoe dia. Ya, ya. Nah, ya. Ka geuboh keu nyoe lam acuan Nabi Adam alaihissalam, kemudian lheueh nyan ibu bapak barulah kalau tabaca lam kitab Daqaiqul Akhbar, ya, ada riwayat yang mengatakan itu, watèe tanoh nyan ka na dalam lembaga Adam, dimasukkanlah air ketika itu. Yang pertama air hanyi, ie hanyi, peue basa ie hanyi nyoe? Hanyi. Hanyir. Nah, bahasa Indo hanyir, amis, air amis. Kemudian diisi air amis, diaduk ketika itu ibu bapak selama 40 tahun. Dua aduk 40 thôn. Jadi menyatu air amis nyoe bak tanoh Nabi Adam. Yang akhirnya air amis ini, air ie hanyi nyoe dudoe jeuet bak tanyoe ibu bapak ie idong. Maka ie idong hanyi. Ujoe keu nyan. Yang kedua geupasoe ie pét, air yang begitu pahit. Diaduk juga air pahit, yang akhirnya air pahit ini jeuet bak tanyoe jinoe ék geulinyueng. Ék geulinyueng pét, bang. Hana patéh enteuk ka woe inoe, ujoe kurée pih, ujoe baju. Ujoe, ata tanyoe, pakon ada agak. Ata tanyoe. Nyoe bèk awak nyoe tudoh, maklum ka pernah kupajoh ék geulinyueng gohlom. Wah, gohlom, gohlom. Hana, hana. Mari riwayat lagèe nyang geupeugah. Kemudian baru diisi air asin, dan air asin inilah air yang paling mulia ketika itu. Diaduk air asin, yang akhirnya air asin itu menjadi air mata untuk kita sekarang. Barang siapa yang meneteskan air asin yang berupa air mata karena teringat dan takut kepada dosa dan azab Allah, maka air mata itu akan menjadi penebus bagi dosa-dosanya. Ha, nyan. Maka jeuet tamoe dek kon. Jeuet sigoe-goe kakak ujoe keu tapakèk ie mata nyoe untuk teuingat keu desya. Tapakèk ie mata nyoe untuk teuingat tanyoe, yeh azab Allah. Bèk tanyoe kon ie mata tapakèk kareuna icok Honda lé gob. Kalau lam rumoh na di Honda lama, na di Honda lôn. Hana, bèk peuteubiet inan. Meunyoe tapeuteubiet, peuteubiet biôk ngon tinggai untuk watèe-watèe tanyoe teuingat keu desya tanyoe kakak. Karena itu lebih bermanfaat dibandingkan teuingat keudéh bunoe. Hai, moe-moe cit lagèe nyan. Moe-moe cit. Mupaki tanyoe ngon inong tanyoe hana peumo. Nyoe adék-adék nyang agam-agam lagèe kalian jalan cengeng kalian. Nyoe mupaki ngon cewek adang mo. Nyek-nyek dah bagah. Tanyoe udép adék beumeuagam. Beumeuagam tanyoe udép. Beuna sikap dalam batin tanyoe sidroe agam nyoe patah satu tumbuh seribu. Putôh ngon nyan. Mungkin dia bukan yang terbaik untuk menjadi calon daripada ibu anak-anakku nanti di kemudian hari. Nyoe hana. Putôh nyan beungèh-beungèh mak-mak ai. Hana geuh nyan, nyoe bèk cengeng tanyoe. Trok WA tanyoe, kita putus, Bang. Oke. Balah nyan. Nah, salah ureueng nyan. Lôn berkeinginan lam batin lôn dak jeuet keu hai beujeuet keu aneuk mak-mak, keu mak aneuk-aneuk lôn singoh di masa yang akan datang. Apabila kau tak mau itu, ndak masalah. Mungkin kon lôn yang terbaik untuk jeuet keu lakoe kah, dan kon kah yang terbaik untuk jeuet keu inong lôn. Mantong na agam laén yang terbaik untuk kah, dan na mantong inong yang laén yang terbaik Allah sediakan untuk lôn. Ikah kah mita jalan kah, ilôn kumita jalan lôn. Tapi peureulèe kah ingat, untuk kah mita sidroe agam nyang seutia lagèe lôn lam donya nyoe, au, jok kah mita. Koh tunyok lôn teungoh meunyoe meuteumé. Ai lagèe nyan. Balah WA tanyoe umpama jih. Banyak, Bang, yang setia daripadamu di dunia ini. Au, jok mita. Bila kau dapati nanti seorang laki-laki yang memahami perasaanmu, yang kah bagah beungèh tapi item saba, au, jok kah mita, ujoe kah mita. Tapi ingat, bila kau tak menemukan sosok laki-laki sepertiku dalam hidupmu, jangan pernah kau kembali kepadaku. Kupastikan rasa ini telah tertutup untukmu. Nyoe peue nyoe? Na jaleh. Na jaleh. Kon nyan, kon nyan. Ie masen. Ie masen aduk-aduk jeuet keu ie mata. Barulah ditiupkan roh kepada Nabi Adam. Ketika Nabi Adam, ketika roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam, bak watée nyan ét ulée. Watée nyan ditimoh ôk Nabi Adam. Tamong ét mata. Kebetulan bak watée nyan ibu ka mulai meublek-blek mata Nabi Adam. Nyoe satu riwayat lagée nyan geupeugah. Na riwayat laén peugah memang leungkap geupeutamong disigoe lé Allah Taala. Tapi ada riwayat yang mengatakan peutamong ét idong, peutamong ét bibi barôh. Mulai ketika ban jitamong, geupeutamong roh lé Allah ét bibi barôh, inoe, inoe, inoe. Bersin Nabi Adam ketika itu. Ketika Nabi Adam bersin, lengkaplah roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Satu riwayat demikian. Watée ka bersin Nabi Adam, inan geukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Ya Adam, na lôn tuan ya Allah, qul alhamdulillahi rabbil alamin." Adam, kheun lé gata Adam, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Geukheun keu lé Adam watée nyan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka trok bak tanyoe jinoe kakak abang adék, watée bersin, sunnah kita melakukan dan mengatakan alhamdulillah. Meunyoe tapeuhaloh-haloh surah, bang. Peue hubungan beureusin ngon alhamdulillah? Peue hubungan? Hana. Push. Alhamdulillah. Peue hubungan? Kalau pajoh bu ka troh tanyoe. Ternyata ketika kita telusuri, bang, kakak lôn ban bandum, pakon watée bersin takheun alhamdulillah, karena syukur kita kepada Allah, memuji Allah karena roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam ketika itu setelah bersin. Maka tanyoe lam bersin, apuih, alhamdulillah, yarhamukallah. Tasambung lé tanyoe, yahdikumullah. Nyan nyang bersin sigoe-goe. Meunyoe nyang musém sakét ulée, ha, ék tanyoe. Habis, alhamdulillah. Yarhamukallah, yahdikumullah. Habis, alhamdulillah. Maté karena nyan dong. Ji bersin sigoe-goe. Maka dalam Islam nyoe geupeurunoe tanyoe dari hal yang paling kecil sampai kepada hal yang paling besar. Sempurna Islam ini. Trok tanyoe bak seumeungeup, seumeungeup. Seumeungeup lam Islam geuyue tôb. Bék tahah lagée Abah Buya di gob. Kon timang dak babah tanyoe, ah. Jih nyan, bék tahah laju. Abah, lakée meungah kak, lakée meungah kak. Biasa ureuëng-ureuëng tuha nyang hana lé gigoe, watée seumeungeup hana itôb, ayut takalon, ayut takalon. Jih ureuëng tarék nyawöng. Tok, nyoe mak wa, aneuk, apabila tanyoe teungoh seumeungeup nèk, tok. Tok jih, tok. Geuhnyan jih. Bék yo gob. Tok. Aneuk miet nyoe teuma kalon ureuëng seumeungeup hana gigoe. Sép ngon nyan tapeutakot jih. Hai kén teungeut malam takheun ju. Nya ya ha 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 bah ha jeuet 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 takheun. Takot. Tok. Geuyue lam agama tanyoe lagée. Dah lah ya. Tahu bak persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu peue? Kita butuh kepada anak yang saleh. Ketika roh dicabut, watée nyan karena rot ubun-ubun. Pakon rot ubun-ubun? Karena Nabi Adam pertama sekali dimasukkan roh itu melalui ubun-ubun. Dah. Jadi, inoe keuh aneuk nyang saleh berperan penting bak tanyoe kakak. Inan nyang item baca Yasin. Bagaimanapun keadaan tanyoe meuninggai donya nyoe, bang, atau tatinggai donya nyang fana nyoe, dia tetap akan menjaga rahasia kita. Sebab geuh nyoe kakak, ya. Tanyoe watée tawoe bak Allah Taala nyoe, hana saban tanyoe. Hana saban. Na nyang model teubli aneuk mata. Na nyang model mugoe-goe. Na nyang model lagée su, pokok ina dah ha. Model teubri aneuk mata nyoe, krek-krek mati goe-goe badan nyoe, nyang peugah. Soe keumiet-keumiet ah. Teungku keumiet-keumiet pada lagée nyan. Meunyoe lôn maté lôn kutong keumiet ah. Blek-blek meh kalau tanyoe iké mati goe-goe, Allah ma'u ya Allah ya Karim. Ilôn nyang ka hak kujeuet lah. Nyoe lôn. Raya kilon teungku inoe hai tijeuet cit. Apa dah ya, lagée nyoe ibu tanyoe, apa dah keumiet ah. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyang kaya. Jadi inoe keubutuhan tanyoe yang saleh yang selalu mengiringi doa bacaan surah Yasin untuk kita. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Habéh tiga diulang lom, habéh tiga diulang lom. Nyoe keuh nyoe nyang tukang jaga tanyoe. Itu yang pertama, kita butuh doa dari seorang anak, kita butuh daripada penjagaan anak yang soleh ketika kita sakaratul maut. Yang kedua, pat peureulèe tanyoe aneuk nyang soleh? Ketika tanyoe sampai di alam barzakh, siapa yang kita tunggu, kakak abang? Di ketika teungku tujoh boh langkah dari perkuburan untuk menuju pulang ke rumah mereka masing-masing, setelah mereka membacakan talqin di samping perkuburan kita, soe nyang tapreh watèe nyan, tinggallah yang tinggal dan pulanglah yang pulang watèe nyan. Hana peue taharap bang watèe nyan. Watèe tanyoe trok u alam barzakh nyan. Nyoe ibu-ibu droe bandum nyoe lakèe meu'ah malam nyoe, lakèe meu'ah, ya lakèe meu'ah. Iji alam barzakh nyoe kakak, kon dalam teumpat tanom manyèt, ha, nyan kon alam barzakh, ha. Alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia yang tak dihubungkan dengan waktu dan batas, masa dan waktu. Iji hana terhubung, hana dibatasi oleh masa dan tempat. Nyan tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dalam jasad aneuk Adam watèe mantong udép dalam donya nyoe. Iji kon bak teumpat tatanom manyèt nyan. Nyan kon alam barzakh nyan. Nyan pintoe daripada alam barzakh. Meunyoe bak teumpat tatanom manyèt nyan alam barzakh, nyan urat bak sawét di alam barzakh jih. Nyan lam keureunda, lam, inoe na pakai keureunda, pakai keureunda. Ha, pakai keureunda. Meunyoe lam nyan Mungkar Nangkir jak teumanyong, jak geujak teumanyong, geujak seu. Kiban cara geuseu, sampi. Meugeumeu-meu dari baroh. Hana buet laén malaikat jak meu-meu keunan. Ka jeuet geumeu, ka jeuet teungku geumeu umpama. Watèe han tateumé jaweueb, "Man rabbuki, man rabbuka," meunyoe tanyoe agam. Watèe han tateumé jaweueb, pakai geubeuet tungkat. Meu-ék tutôp keureunda ateueh. Meunyoe ka ék tutôp keureunda ateueh, teungku nyang na di ateueh iduek lé nan. Geuduek lé nan. Seulop han geuteumé cok. Kan lagèe nyan. Jadi yang diazab ketika itu roh yang ada di alam gaib. Alam gaib lebih luas daripada alam dunia. Kenapa jasad merasakan? Lagèe nyoe kakak. Lagèe nyoe lagi. Ketika roh diazab oleh Allah, jasad ikut merasakan. Lagèe nyoe lagi. Saban tanyoe lumpo, tanyoe lam lumpo. Nah, ya. Tanyoe meunyoe hana tarah-tarah gaki watèe taéh di teumpat éh, mantong bu-bu nyang meukumat bak gaki tanyoe, biasa lumpo tanyoe ilét lé rimueng. Oh, ya kan? Ilét lé rimueng. Tanyoe lumpo ilét lé rimueng nyoe kakak, abang, jambo rangkang deuh takalon. Rumoh deuh takalon. Tapi watèe taplueng u rumoh nyan, rumoh pih plueng cit. Nyan rimueng toe aju-aju. Taplueng bak jambo, jambo pih plueng. Rimueng ginyoe-ginyoe ju, ginyoe-ginyoe babah aja tanyoe. Jadi watèe nyan, watèe tanyoe teungeut, yang bermimpi dikejar harimau itu rawan tanyoe, rawan tanyoe. Sebab watèe tanyoe teungeut, yang dicubit dari tuboh nyoe rawan. Watèe maté dicubit nyawöng. Nyan tanda nyoe, ha. Meunyoe teungeut peue iteubiet? Rawan. Meunyoe meuninggai, nyawöng. Jidua nyan. Nah, ya. Jadi, ketika rawan nyan meulumpo nyan ditilép lé rimueng, watèe nyan, tuboh tanyoe ateueh teumpat éh meunyum hék meuhan. Hei! Padahai nyang ilét lé rimueng kon tanyoe, rawan lah bunoe. Tapi tanyoe ban jadi, "Alhamdulillah, lumpo, lumpo, untông lumpo." Kon nyan. Tapi tanyoe reuôh basa, teurasa hék, lagèe nyoe keu azeub. Roh yang diazab, jasad akan ikut merasakan ketika itu. Kayaknya adik-adik lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meuulang kali lôn tuan sampaikan, meuulang kali, ya. Dulu kalau hana salah lôn tuan di tahun 2017, 2017 atau 2016 lah begitu, na kematian seorang pemuda, masih SMA, meninggai, mantong muda, mantong sikula SMA deh. Kemudian dia dikebumikan, dikuburkan. Setelah 3 jam dikebumikan, dikuburkan, orang tuanya ketika itu tak terima dengan kematian anaknya. Lakée kueh balek untuk diotopsi. Ingin dia tahu penyebab kematian itu. Dikueh balek, 3 jeuem kakak bang, 3 jeuem dek, 3 jeuem. Baru geupeukubu. Watée geupeuteungoh manyét watée nyan, muka ka hanco. 3 jeuem. Mata ka iék keunoe sineuk. Keunoe sineuk. Rot babah ka ilée darah hitam. Rot idong. Kemudian babah ka singhet. Akhirnya hana jadi otopsi. Orang tuanya menangis. Kheun bak bapeu kubu, ka tanom balek. Ka tanom balek. Sudah terlambat. Wartawan ketika itu sudah berada di sana. Meuteumé dikodak, dipoto. Bup sigoe. Naik watée nyan berita halaman pertama di koran. Ya kan? Lôn baca nyan, teuingat je lôn, lôn percaya tak kau. Watée ditanyong, ditanyong-tanyong lé ureuëng laén bak mak, akhirnya ibundanya mengaku ketika itu, apa amalan anaknya sehingga sedemikian rupa jenazah setelah 3 jam dikebumikan. Akhirnya ibunya geupeugah peue? "Aneuk lôn nyang hana item, seumayang." Mudah-mudahan nyoe juga pelajaran bagi awak nyoe nyang tanyong-tanyong bak ulôn. Seumayang awak nyoe. Ngon akibat nyoe keuh aneuk lôn jeuet keu lagée nyoe. Nyoe adék-adék, bék tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luroh. Lupieng rot. U muda saboh-saboh rot, walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rot. Nyang kari? Nyang kari? Rot, kecuali meusangkot. Tak rot. Maka jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peue tabanggakan deh. Berapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih layeue awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atau lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagée nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peulumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, makanya nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watée dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mang keupeue cit tasiram bak binéh kubu, Teungku? Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bék salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqallahu tarahu, faradallahu musajjahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inoe. Alhamdulillah, teubak lagée nyoe bang, lagée meuah. Nah, seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peugah siram kubu. Na leupie manyét ah. Dong manyét, tuleueng peugah siram. Geunyoe, na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Ai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagée nyoe tong bang, beuraman kon tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilée nyoe, nyang patéh-patéh ju. Nyang hana, hana ju. Keunan jih. Nyang patéh, patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bék kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana peupakat nyang patéh. Ureuëng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon. Watée sama lagée jipakat tanyoe lé awaknyan, beutapatéh lagée kheun awaknyan, hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh patéh ju, nyang hana hana ju. Nyang patéh nyoe bék ragu, habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureuëng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureuëng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, 70 langkah Teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama jih, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama jih maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Kapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Lalu teunujoh ka hana cit trok, berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukeuh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na. Ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, ureueng gampông geupeukubu tanyoe. Tujoh boh langkah teungku ka trok meukaté, "Marab ai na malah kah na." Na tu. Meunyoe lagèe nyoe kiban? Kon itu lé, itu op. Butuh op jadi malaikat. Angkat lagi nyan. Maka ini ibu bapak dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Yang ikut mayit bak kubu nyan lé, bang. Rata-rata tanya lagèe nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han tem jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureueng laén, inong preh di rumoh mo inan, anang peumo. Kon mo peue. Seubeutôi jih ureueng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak, ya. Meuninggai lakoe nyoe watèe geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watèe nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Ji beda. Kon inong lôn ro, awak nyoe keu nyang brok dah, mangkai awak nyoe. Nah, ya. Inong nyang mo nyan watèe meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe, ha, geumo. Peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureueng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet, oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki kuntong lôn, ya Allah, nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo, ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe, ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, ampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman limong dan 10 nyang tem peugah nyang model lagèe nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watèe meuninggai singoh lakoe tanyoe, bèk deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, nyoe takheun tangan tamu. Allah ya Tuhanku, ampôn desya lakoe lôn, ampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Ya, nyan. Nah, ya. Sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, han tem jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureueng inong nyang ikheun bak ureueng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh teunujoh, ureueng ka habéh woe dari rumoh. Rumah suai meulah sepi. Inong tanyoe bang, han teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak jih. Kok kebanyakan lagèe nyan, ah? Coba lihat. Dek, ka peungon ka éh di rumoh jih. Pakon ka? Kak yo, yo, kak yo, rumoh, rumoh, kak, kon peulak inong bang kah meuninggai meudarah. Tagoe kak yo, hai cekiak kak maté. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanyoe. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua. Meunyoe bloe kupi saboh dua, saboh gla. Saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang. Meninggal kita kakak adek nyang bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga teugon uruek tanyoe peupadek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watèe nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watèe nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem teulim leupie tanyoe lanya jitatarék ija limbot nyan watèe. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kuduk dan kita tarik bantai nyan, taéh ateueh nyan? Tidak, digantinya bantal kita ketika itu, bang, dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watée nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watée nyan deungon trieng. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain, bang. Yang mau menemani kita ketika itu, the best friend, inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita, dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai kau ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi." Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh, meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon ju, oi, soe ka? Ikut badai. Lôn nyoe keuh amai gata watée di donya dilée. Han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée, nyoe keuh nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn, jak ju keudeh. Hana kujak, ci inoe lôn. Hana payah geuadeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubit-kubit drien? Hana, na bak drien? Hana nyoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dah tanyoe nyoe. Keunoe drien meuhai tapi tanyoe. Oh, beukah po. Boh teumé. Jeulaih, contoh umpama. Tanyoe deuh keu meukoh. Keubeutulan padé tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atawa bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe. Kon payah takumiet malam. Meunyoe hana saboh-saboh ibu ék dawa. Awak cit nyang ilum. Peue lom nyoe kana lam umpang, meuseuneubrai mantong ipeuplung. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itok jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh deh bak binéh jalan dong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh han ék dong teumalam teuh. Tajeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau tanda lapan Panamas bandua. Cerita timang. Banta ék meujaga bandua. Sigoe-goe tanyoe cerita jih, sigoe-goe jih cerita, sigoe-goe tanyoe, sigoe-goe jih, sigoe-goe tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padé. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Ujoe. Takeuneuk éh, takot éh parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Pajôh kupi kah? Nyek, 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 nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang soleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu illa min thalathin." Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? Amal yang saleh, yang amal tapeugah bunoe. Yang kedua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'u lah, dan anak yang saleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurée tanyoe keunoe. "Gurée, boh papeuen tanyoe keu aleue balée, gurée." Geupeugét oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balée nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuëk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na seumén saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét hana teupeugét. Taintat keunoe u dayah, gurée, ilôn na seumén nyoe pat saboh lôn wakaf, gurée, untuk plaster reunyeun na, gurée. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafkah, untuk mencari nafkah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beuo lôn wakaf tanoh teungku keu jalan. Takot lôn singoh teungku kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, azeub ateueh lôn. Lagée nyoe kakak, iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Iji bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui, turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui, ma trok i. Ye, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licek até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugét peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak ronyoe mak kon, nyan licek jinoe hana lé mak kon, nyan kali. Trok pahala bui macam tu. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyong, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan, lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana uji. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jih, pakon piôh? Na kiriman. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Ye nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana pri siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok ju keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah i. Mong mete, bang. Panyang i. Meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang abang. Tadi mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 meter sipanjang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok yue, bak lé kupula bak pineung gu, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula inan tunggu. Bak pineung apa nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok. Jok yue, padit meter boleh? 5 meter. Jok yue. Teungoh ka pakat ngon-ngon dah lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakat, ikan si kalum lôn tanoh lôn, tanoh kalum. Oh, hana ikhlas tanyoe teungku kiban teungku, hana ikhlas tanyoe teungku kiban. Bak bèk reh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala teungku, na saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana peue-peue. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas di teungku, kupreh ikhlas batin lôn teungku, baru kuwakaf teungku. Iji cit beudeumpô-deumpô beu ikhlas dan beutôi, tapi lôn tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet pun dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh halaman ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wét-wét deh. Nyan nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, pajan ikhlas ha, hana pajan ikhlas ha. Jak meuteugit bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuteugit pikiran nyang rukok ka habéh. Jok seudeukah pubeb, jok seudeukah pubeb. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 9 ribèe. Akhé tacok lam celeng. Kujok hana rukok. Rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom. Bah keu daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan. Tudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kutudok ju bah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na. Lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, kan? Ngon Tuhan na. Hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas. Tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? Sawan lé meu'mong lam jong pen rong ploh. Meu'mong lam jong pen. Ingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah unda baru. Tengok tabung. Peuteun lah, peuteun. Juk, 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 juk. Unda baru, unda baru, unda baru, unda baru, unda baru, unda baru. Juk. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak dan tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nya ini. Dah ya? Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kemudian tolong yang na, yang hana meusambung ada nyoe tanyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak dayah. Ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk keu tanyoe, item seumayang mantong ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa keu tanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah yang paling sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bah. Aneuk tanyoe umpamai meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dah keunoe. Han inoe dah laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk meupaké-paké teuh tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe teumasok ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn, ceuramah paleng teuharu lôn, kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe hana awak nyoe keunoe intat ho laén, itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peue teungku? Dan jeulaih-jeulaih nyoe, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tutup malam nyoe. Oh, beungèh awak nyoe, bèk ho lé deungoe. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe nyoe hana diundang. Nyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kena ya, nyoe beuking, nyoe beuking, nyoe bubuk, dak jeuet nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Dia nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang, bapak, ibu, teman bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah dua tu. Dah lah ya? Oke. Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah teungku, kiban teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulèe tanyoe, aneuk beuet peureulèe. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe inan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Tempat awak nyoe cit. Bèk enteuk meuteu'oh-teu'oh, lôn aneuk kuliah, malèe lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku. Bèk lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang teungku, lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita aneuk-aneuk santri, nyoe tanyoe aneuk-aneuk santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bèk pupem ureueng nyang jak beuet, nyang jak beuet bèk pupem ureueng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awak nyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk ukur asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia pun. Boleh nyawa. Makanya teungku-teungku meunyoe hana jaroe mati-mati, anjo. Pakri syarat bagi jakeuet. Peue tapeuaré mandum, tapeukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, Teungku, oh, lôn na jakeuet keudè, Teungku. Leubeh kureueng, Teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta. Lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ka tatukat. Nah, itu kon jakeuet fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beudah tu'oh hetong 2,5%. Bèk enteuk beutakheun, "Nyan bang, berarti jakeuet bang 2,5% bang." Nyang keu Teungku 2,5% apa di? Pokoknya 2,5. Nyang keu, nyoe 150, ngon modal, ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5. Nyang keu 2,5. Nyai cok péng, patah lam keureutah, tinggai nyang meusaleuem hana ijok dia. Tanyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak Akper, awak nyoe nyang bak Akbi, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe soe mak tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe Teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Nyoe, nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi. Kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu Akper perawat. Nyang culok-culok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan culok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeuet, taculok impus, seulamat pasien. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nyan, nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe Teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang bapak ibu tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Yang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak nyoe peuputoh. Ilôn teungku payah kuat buet teungku. Lôn aneuk agam tapi. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha. Tapi keudi meuninggai ayah lôn teungoh, toe tukang baca doa keu lôn, toe tukang baca doa keu ayah lôn, lôn oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awak nyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di samping nyan awak nyoe beuet idéh. Di Banda Aceh, di tempat kuliah awak nyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awak nyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watèe saboh meurunoe. Malam, bèk lalè awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meunan peukumong-kumong mata malam paki keu naseb gampông 20 thôn ukeue, kok habéh kumong-kumong buet teuôt mandum dah singoh. Belajar kalian. Meunoe. Itu tak, nyang keu lôn payah lôn mari. Kamoe bahasa kamoe idéh kon gaya gas ya kamoe idéh. Gini ya. Belajar kalian sebaik mungkin, dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian. Bèk khianat bak ureueng tuha awak nyoe. Kon mangat kamoe peusapat péng inoe untuk bayeue SPP awak nyoe. Kon semudah kami membalik telapak tangan kami mencari duit minta pekerjaan inoe untuk bayeue belanja awak nyoe idéh. Untuk bayeue péng awak nyoe idéh kuliah, sidang awak nyoe. Dan tanyoe aneuk dayah lagèe nyan cit. Awak nyoe pike mangat that ureueng chik tanyoe kirém-kirém péng 500, 600 sibuleuen na. Makai bèk cok péng ngon bloe pakèt. Tateupeue tanyoe ureueng chik tanyoe tueng tupah di gampông. HP Android tapakè. Pakèt 120. Tinggai 380. Rukok keudéh keunoe. Abéh péng. 500, 15 uroe. 16 uroe lakèe lom. Tapike ayah tanyoe ngon mak tanyoe dong geupike. Na peuet teuk iyup tanyoe. Beusadar nyoe keunan. Na nyang sikureueng. Nyan nyang geupike. Tapi karena kegigihan dan keyakinan orang tua kita, beliau-beliau nyang seubeutôi cit ka yakin nyan hana sanggup, tapi karena keyakinan agar anaknya bisa menjadi orang di kemudian hari, diusaha. Nyoe adék-adék lôn beuingat, dek. Bèk tapeusama kitab tanyoe ngon kitab-kitab ureueng-ureueng nyang na, dek. Kadang-kadang gob pakèk Bairut, kadang-kadang gob pakèk kitab nyoe, le kitab alat. Tanyoe tatanyong bak ureueng chik tanyoe, na péng yah ngon bloe kitab bantu lôn? Hana, bloe kitab kurikulum dong ilèe. Kalau seandai hana kitab bantu, bisa tapakèk kitab ngon siat pulang, bèk puwoe. Nyoe ka peunyakét nyoe dayah tuwoe pulang. Nyoe watèe keunong DO nyoe pesantren puwoe ngon kitab gob, nyan dah tuwoe hana di ureueng po i. Nyan, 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 dah gob, ha. Nang, nang, ha. Tu rumoh laén na ni kon nan lôn ho cah dong kubloe kitab nyoe. Oke. Dan tanyoe dek, nyang gadôh-gadôh kitab i pesantren, ka tawoe u gampông, umpama tuwoe geupulang lé ngon tanyoe, hana peuharab lé, peuidin ju. Niet wakaf ju ah. Jih nak gobnyan nyang wakaf, gobnyan nyang baca meuteumé pahala, tanyoe meuteumé pahala. Na péng bloe laén. Ya, ya. Wah, ék lôn nunggu, meuhai dak kubloe tunggu, meuhai dak kubloe. Meunyoe han ék tapeumeu'ah desya syedara tanyoe dek, itu bertanda kita sombong bahwa kita merasa bahwa diri kita lebih suci dibandingkan dia. Tanyoe le cit desya. Padit boh tulok bak tacau. Oh, hana i pesantren ka di gampông-gampông. Uji beusadar ya tanyoe ha. Ya, mama, ya. Ibu kan janji. Watèe uroe raya meu'ah desya, meu'ah desya. Sesakit apapun hati kita, bila dia datang kepada kita untuk memohon maaf, yakinlah bak watèe nyan peumeu'ah desya, karena kita juga mempunyai silap dan salah. Bila mudah batin kita memaafkan kesalahan saudara kita, maka Allah akan mudah mengampuni dosa dan kesalahan kita sendiri. Ente kan lagèe peuampôn desya lôn makcik, hana kupeuampôn desya kah. Sakét that até lôn. Lagèe, ya, ampôn. Ampôn desya lôn makcik, ka ampôn cit desya makcik. Dapat kon cit peumeu'ah donya akhirat. Donya marit, apa peugah haba lagèe biasa. Orang yang memutuskan tali silaturahmi dengan saudaranya lebih daripada 3 hari, meucungom-cungom lebih daripada 3 hari, lebih baik Fir'aun dibandingkan dia. Lebih hina dia dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Ini pengakuan syaitan, pengakuan iblis. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaya di alam barzakh nanti, anak yang soleh berperan penting untuk membantu kita seorang orang tua ini. Lheueh nyan pat lom, di mana lagi? Setelah itu di mana lagi? Kita butuh bantuan anak. Yang terakhir, ibu bapak tuan bandum, ya. Yang terakhir, ketika kita sampai ke dalam neraka Allah nanti di akhirat. Nyoe umpama, nyoe umpama bang, nyoe umpama makcik. Tanyoe singoh watèe geutimang umpama tamong nuraka. Talakèe cit bèk, meunyoe oi nan ho tajak. Meuseujatah tanyoe inan. Makcik oi anco buet tanyoe ma ho tajak. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe. Kita kon taék keunan. Bak taék. Lagèe nyan tadong ateueh céng tanyong lé malaikat watèe nyan ka siap, wahai hamba Allah, ka malaikat. Meunan geutimang lé malaikat, jitron bloh céng blah wie jak bak tanoh. Lé malaikat lama, weh makcik. Tungang dak gampông nyan. Diuk malaikat. Mayang na? Gogo na di gogo aneuk. Puasa? Nyoe na wé rumoh keu puasa malaikat, nyoe na kumbuka rodo lôi na. Hai deh je. Tamong dalam nuraka, ba. Di likot nyan ék tanyoe kaka, tamong lam nuraka. Di likot nyan ék aneuk tanyoe. Aneuk nyang na tadidik bak agama, dia salat dan tahu bagaimana cara melakukan salat yang benar. Ka siap, wahai hamba Allah? Sudah, malaikat. Meunan geucéng, tron blah neun biu. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Selamat mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan, kheun lé malaikat. Aneuk tanyoe nyang di ateueh céng watèe nyan, bang, yang pertama ditanyakan kepada malaikat, peue? Ureueng chik lôn pat, malaikat? Nyan teuh ureueng chik kah? Nyang dua droe sigohlom lôn ho. Kheun lé malaikat, "Lah, oi, ancu dah. Oh, ancu dua droe." Kon masalah ancu, malaikat, pat awaknyan. Awaknyan idéh. Malon? Gata keudéh. Malaikat, ka seb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn watèe di donya dilèe, malaikat. 9 bulan 10 hari ibuku mengandungku, nyawa taruhannya ketika dia melahirkanku. Ayah lôn bak geumeumita keu ulôn watèe nyan, malaikat. Hana geupeuduli keunong tipak bak gob, hana peuduli keunong teunak bak gob, nyang beulanja lôn u pesantren tetap dia mencari dan mengusahakannya. Ka seb that lôn peuhék awaknyan, malaikat, watèe mantong di donya. Hari ini, malaikat, bila mereka sengsara, biarkan saya ikut sengsara bersama mereka. Kheun malaikat, maksud kah peue nyoe? Meunyoe awaknyan lam nuraka, malaikat, bah keu lôn tamong nuraka sajan. Oh, hana bisa, kheun malaikat, bèk. Di gata soe syeuruga, hana tamong lam nuraka. Meunyoe hana bisa lôn tamong nuraka, malaikat, cabot mak ngon ayah lôn dari lam nuraka. Nyan pih hanjeuet. Manyang jeuet kiban jeuet keu aneuk nyoe. Nyang jeuet awak abah keuinan ka kajak jeuet. Oh, hai malaikat. Teungoh dakwa-dakwa watèe nyan, turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat! Na lôn tuan. Ya Allah. Cabot balek ureueng chik nyan. Sudah Kuampuni dosa dan kesalahan orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat dan patuh kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabot, cabot. Jinoe ju. Ha, nah, nah, Zabaniyah, Zabaniyah nyang ban tamong dua droe tarék balek. Tarék balek. Ha, nah, nah, Zabaniyah. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, berarti. Tanyoe, betapa bahagianya kita, bang, kakak, apabila yang dipanggil ketika itu adalah nama kita. Pintar aja, kan? Pakon ayah tanyoe hu? Oh, dan aneuk tanyoe nyang tuha preh hu? Oh, kadang. Geutanyoe. Tapi betapa kecewa dan menyesalnya kita, kakak ibu, abang bapak, ketika yang dipanggil adalah tetangga kita sendiri. Tatanyong bak lakoe tanyoe pakon makcik ai hôi. Hôi. Tanyong bak makcik ai, pakon tanyoe ai hôi. Tanyong bak makcik. Makcik, pakon hôi makcik? Ilôn na aneuk lôn preh di ateueh. Oh, iji na aneuk ipreh. Tanyong, tanyong, tanyong bak lakoe tanyoe. Aneuk tanyoe pat? Takalon i likot. Tujoh, ban tujoh meuriti likot. Apa dah? Keu meuasék ulèe tanyoe, mak? Hana harapan. Nyang ubit bak sagoe jih. Penyesalan di sana akan timbul. Tapi nasi sudah menjadi bubur, apa yang mau dikata? Apa? Makanya kakak dan tuan bandum, sebelum masa ini sampai kepada kita, paksa-paksa droe intat aneuk bak dayah. Paksa-paksa droe intat aneuk bak balai-balai pengajian. Insya Allah, ngon demikian kita nanti, walaupun kadang tamong nuraka singoh, talakée cit bée, umpama, na mantong harapan, yaitu ketika anak kita datang menjemput kita nantinya. Abang, bapak, ibu, dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe fungsi daripada anak yang saleh atau anak yang salehah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sidium siteungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Hana bisa lôn dong treb lé ibu bapak. Ka hoyong lôn. Nyoe gohlom piôh-piôh lom. Nyoe malam nyoe reuncana woe inoe lôn beurangkat Aceh Utara. Awak nyoe doa keu beuseulamat, aku nong seulawah hantu. Pilih pun tu. Nyoe pula doa keu. Bèk awak nyoe peukin. Amin pun. Ha. Ini yang ke. Jadi ibu bapak kadang na silap.